Langkah dari para pengunjung, apabila Anda ingin menjadi bagian dari kami untuk melestarikan satwa-satwa liar ini, maka jadikanlah Taman Safari Indonesia menjadi destinasi wisata Anda, keluarga dan juga kerabat. Karena apabila sekali mereka punah, Nah, lihat apa? Siapa lagi? Lalu bukan dari sekarang, kapan lagi? Kita peduli, mereka semua pasti lestari. Save our planet and save our wildlife. Cukup singkat perjumpaan kita di kesempatan siang hari ini. Sampai jumpa di lain kesempatan. And bye-bye.